Всім привіт, люди! Хочу вам дуже подякувати завдяки вашій активності. Наші звернення вже дійшли до Верховної Ради, їх вже оглянули кілька народних депутатів. Будемо дуже надіятися, що ми в подальшому залучимося їхньою підтримкою і вони будуть сприяти нам у допомозі. А тепер, власне, хочу розказати. Історію, чому я прийняла рішення говорити два місяці тому мені подзвонив Юрій Марченко, це спортсмен Паралімпійської збірної, який зараз тренується під керівництвом головного тренера Михайла Романкевича і розповів свою історію. Йому запропонували виступати за рівне, він написав заяву в Рівненському інваспорті. Вони передали цю заяву Міністерству в Укрцентр в Київ. І Юрій рік готувався до змагань. Тренувався під керівництвом Романкевича на чемпіонаті Європи. Він здобув срібну винагороду, коли всі спортсмени отримали свої грошові винагороди від міста, він не отримав 48 тисяч. Він підійшов до нашого тренера і запитав у нього, чому він не отримав ці кошти. Далі слухайте самі, яка була розмова. Тебе дали зарплату, коли ти був ніхто і звали тебе ніка. І на сьогоднішній день ти ще тоже візьме. Потому что таких, как ты, в Днепре. Что рыбу, блядь, затягиваешь в сети, блядь? Там чемпионов мира и Европы, блядь, 50 человек, бля. С тобой носятся, весь инвоспорт Ровенский, блядь, носятся с тобой, ты торт. Ну что ты начинаешь, не, не, с той стороны начал, понимаешь? Ты потерял там 48 тысяч. Ну получилось так, так что теперь? Конец света или что, блядь? Ты потерял там 48 тысяч. Ну получилось так, так что тебе? Конец света или что, блядь? Ты же на этом самом на Европе кричал, блядь, Украина, в первую очередь. Ты же за ней ничего не кричал. Но ты получал зарплату, блядь, которую ты еще должен был получать. Только вот сейчас, блядь, после Европы. Ты потерял там 48 тысяч тебя заниматься тем, чем ты должен заниматься, если ты собираешься еще дальше этим заниматься. А не выяснять, Почему или как? Ну что тебе сказали? Я тебе говорю, подойди ко мне, спроси. Том, я как главный тренер, блядь, я начинаю вот это вот слушать. Оно у меня нахер не упало, понимаешь? Хорошо, так что теперь от этого? Ты должен нам звонить есть? Позвони еще, блядь, президенту. Пойди к чему был, даже администрацию ты собирался еще туда идти. Иди туда. Протяни руку вот святки, может, тебе дадут, блядь, за Европу, блядь, что-то, блядь. А марат та же Жильцова, как ты говоришь, ваша жильцова, блядь, сказать, будет результат, тогда будет зарплата блядь. Если ты не понимаешь, что я тебе говорю. У тебя своя позиция. Значит, слушай, слушай брата, слушай хер знает кого, мне все равно. Я попросил тебе, с тобой носятся как списанной торбой. Что тебе недостаточно было одного, второго, третьего. Кто тебе еще должен? Я говорю, и к президенту, блядь, запишись на приеме. Иди по облгражданию страха, ты хотел еще к губернатору идти. И мне вот это делать нехер, блядь, вот это я тоже высушивать нервы свои портить. Оно мне нахер не упало, понимаешь? Я за тебя, у меня там хватает, кроме тебя еще 10 человек. Выяснять никто не будет, блядь, если ты до сих пор не понял. А потому что, что выяснять? Война. И теперь, блядь, на компромиссы с тобой никто идти не будет, блядь, понимаешь? ты звонишь, блядь, это Днепр, блядь, хочешь непонятно что, блядь. То позвони или спроси у Давида, блядь, хоть копейку они получили, блядь, за все время, блядь. От неправда, Что ты звонишь Зайцеву, блядь? Охеренный спортсмен, второе место на Европу, У них там 50 человек чемпионов мира, блядь. Ты звонишь, блядь. То надо спрашивать, и надо знать предмет. Прежде чем что-то делать и заниматься, надо предмет понимать кто ты, что и на каком ты свете находишься. А потом звонить и, и рассказывать за Днепр или за Африку. Ты, ты запытал, потому что ты ни хера ну, не понимаешь предмета. Еще что ты же собирался идти еще губернатор. Куда ты там еще собирался Еще, блядь, пусть губернатор, блядь, потом, блядь, это же ты пришел, кто ты? Дзюндоист, дзюндо, блядь. Это не то, что ты, понимаешь? Ты кто ты? Ты пока ноль без палочки. Не то, что ты есть, что у тебя нету, никому от это этого ни тепло, ни жарко. Потому что, в первую очередь, если медаль на паралимпиаде будет, да, да что-то, о чем-то можно говорить. не то есть золото. Некоторые ждут по полгода премию блядь, по министерству. Так вот надо, наверное, подумать сначала, чтобы вот этой хуйней, мягко говоря, заниматься. А потом тебе надо будет к Асане Николаевне, если ты останешься здесь прийти, то Александра Николаевна будет тебе, скажем, подпустит по большому кругу. Власти тоже с тобой заниматься не будет. Так как с тобой сейчас ну, до этого насильности списаны тоже. Да. И после этого, блядь, я прописывать тебя в ровно не буду. Эти тебе Потому что власне, саме таке відношення до цієї людини, нагадаю, це тотально незряча людина, яка приїхала з іншого міста, він самостійно знімав квартиру, оплачував її, харчувався, готував собі, добирався до тренувань. Тобто, тотально незряча людина в іншому, в чужому місті. І от таке ставлення. І знаєте, я прийняла рішення говорити, я це порахувала своїм обов'язком просто висказати свою історію, щоб вона привернула увагу. Я дуже добре знаю методи впливу жильцової Любов Васильівни на спортсменів. Тиск на них, на тренерів, і тому я закликаю всіх спортсменів і тренерів, які піддалися її тиску моральному, її при, її приниженню. Будь ласка, не бійтеся, говоріть. Нас буде більше, повірте, це не страшно. Головне почати говорити. Я знаю, що моя і Юрина історія це не лише дві, їх набагато більше. Тому, будь ласка, я закликаю, не бійтеся. Давайте висказуватися, щоб ці люди були покарані, щоб вони не займали такі посади і не вершили наші долі. Кому закінчувати спорт, кому як жити, і щоб вони цінували кожну людину, яка приносить нагороди Україні, щоб вони вкладали Кладали свою працю в підготовку і робили все можливе для того, щоб умови були якнайкращі, ставлення було нормальне. Це ж небагато. Просто по людськи ставитися і не наживалися, не, нажи, не набивали свої кармани на інвалідах. Ін... При цьому всьому їх принижуючи, будь ласка, люди. Я дуже прошу, поширюємо це відео, активно приймаємо участь. Кожен з вас має можливість сьогодні долучитися до того, щоб ми будували разом кращу країну. Ми того варті. Слава Україні!